Sa' manga ulama, in-explain nila in hadith ini, awn pag-iyanun concept, عام أريد به الخاص. عام أريد به الخاص. عام أريد به الخصوص. Am, lafzan. Bang mu kitaun in lafaz niya, kabtangan niya am, general tuud siya, كل بدعة ضلالة, katan sin bid'ah kalaw. Sumagawa' أريد به الخصوص, in maksud niya tartantu, bukun katan. Tapi ada sinabi hi Imam Shafi'i rahimahullah, البدعة بدعتان. In bid'ah laung niya duwa ka jinis. ما يوافق الكتاب والسنة فهو بدعة حسنة. Manga bid'ah amu in mag-atap iban sin guidelines sin Qur'an iban Sunnah, although bang kamu kitaun mu in karna' sabi niya, "Oh, bid'ah, karna' bisan nahinang ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam." Sumagawa' mag-atap siya iban sin maksud sin Qur'an iban Sunnah, bid'atun hasanah, in pagtawag Imam Shafi'i, bid'ah hasanah siya, bid'ah sumagawa' marayaw. Ha? Biya' na sin manga amu in pag grade 1, grade 2, sanawi, ibtidaiya, kulliya, misan zaman sin Rasul iban manga sahaba. Manga magdiploma, wayruun sa diploma hi Abu Bakar Siddiq. Manga pagtawag ustad yan, fadilatul sheikh. Misan pa in Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, biya' hādtu in pastud ha pamaham nila ilmu' ha agama. Wayruun da magtawag kaniya Ustad Umar atawa ka Sheikh Umar. Sa' shaykhayn laung niya sin sahaba. Bukun katan sahaba. Hi Abu Hurairah. Sheikh Abu Hurairah, Ustad Abu Hurairah. Damikkiyan in pagpangadji' nila ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun sila limabay manga nagkulliya, nagsanawiyya. Sumagawa' tatkala in manga parkala' ini, mag-atap siya iban pamandu' sin Allah, iban pamandu' sin Rasul, hikaruwa hikatu magpangadji', amu yan in pagtawagun bid'ah hasanah. Amu yan in pagtawagun bid'ah hasanah. ومن لم يوافق الكتاب والسنة فهو مذمومة. In manga bid'ah amu in di' mag-atap na iban di' na mag-atap iban sin pamandu' sin Qur'an iban Sunnah, amu yan in bid'ah madhmumah atawa bid'ah sayyi'ah, bid'ah mangi'. Amu yan in bid'ah dalalah, bid'ah kalaw. Bid'ah kalaw. Laung sin kaibanan, in bid'ah laung niya, tuput bang bid'ah dalalah, in pag-iyanun hati niya in bid'ah ha ibadat. Adapun bang laung niya bid'ah ha manga adat atawa ka manga masalihul mursalah, in yan laung niya di' siya mabista bid'ah kalaungan. Sabab in yan, hipagtabang sadja sin agama supaya sa lumuhay kakatan. Tantang. Kami sa ni Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang iyan hati niya di' makajari ha ibadat, awn bid'ah hasanah. Sa zaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sa sambahayang, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, manga sahaba. Pag-iyan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, سمع الله لمن حمده. Unu? Awn misan ha taykud. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Na. Way yadtu kiyapanghindu' sin Rasul, way kiyabayta' sin Rasul, way kiyapangdaak sin Rasul. Sumagawa', ha lawm sambahayang, unu in yan? حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Pagsalam sin Rasul, di' na sambahayang, imasumila in Rasul sallallahu alayhi wasallam, من المتكلم؟ Hisiyu in nagbichara kaina yadtu? Na, manga sahaba niya, wa. Naman na kita ini laung sin Rasul. Pagka nakasumila in Rasul, hisiyu in nagbichara kaina, lugus na kaymu simayang niya yadtu laung niya, أنا يا رسول الله. Aku sa yadtu laung niya in nagbichara kaina. Giyanapan niya in lawm sambahayang حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Hati niya, ha lawm sambahayang, imagine, giyanapan niya. Unu in reaction sin Rasul ha tau yan? Uy, nabid'ah sa yan. Ayaw ku nakapanghindu' bihan. Laung niya, kena sa كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار, narka' kaw. Bukun bihadtu in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Unu in agi sin Rasul, nakita' aku laung niya manga magkulang maglabi katluan malaikat nag-agaw-agaw sin kabtangan nila. Siyulan nila in kabtangan nila. amalan mu ha Islam. Amu niya. Bang manga biya' katu', marayaw niyu. Bat kami yaun, diyungug ku in tikang mu ha lawm surga'. Tikang sin siki mu ha lawm surga'. Yaun, dari Bilal. Mayra laung niya, Rasulullah. Sumagawa' laung niya, in paghinangun ku, mabatal in ayl ku, magay na aku magtuy. Ampa aku sumambahayang sunnat. Ibadat yadtu, ha? Ibadat sa yadtu. Unu yadtu, adat, ibadat. In pag-ayil, in pagsambahayang sunnat, ibadat, ibadat. In yan man, na in Rasul sallallahu alayhi wasallam, yan. Mabatal in ayil niya. Mag-ayil siya magtuy. Kami sa hadith. Na ba, ubus nangjamba in Rasul sallallahu alayhi wasallam, diyuhulan siya Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu tubig. Hipag-unu yan, ya Rasul, ya Umar, hipag-ayil mu. Jawab sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun aku laung niya naraak sin Allah, tiyap-tiyap mabatal in ayil ku, tiyap-tiyap aku mangjamba, mag-ayil aku magbalik. لو فعلت ذلك لكان سنة. Maghinang ini, mahinang siya sunnah. Ha? Biya' ini style sin Rasul. Na in Bilal, biya' diin, mabatal in ayil niya, mag-ayil siya magtuy. Bimaana niya magsibu' iban sin hinang sin Rasul, ha? Pagbayta' sin Rasul, sin Bilal radiyallahu ta'ala anhu, pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, hinang sin Rasul, "Ana Bilal, bid'a na sa in hinang mu yan. Ay, ku sa nahinang bihan, pati na ku, mabatal in ayil ku, isab ku na sa magmamagay, magtuy ku biya' kaymu yan." Again, biya' din Rasul, "Way, bihima laung niya ya Bilal, amuna laung in hinang mu, amu in nahinang parsababan niya, amu in tikang mu." So, unu in magawa' ta dayn di, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, mag-aku siya sin hinang sin manga tau, manga sahaba, amu in way niya nagkahinang. Ha? Ha lawm ibadat. Pag-akuhun niya in kasabunnalan iban karayawan sin hinang yadtu. Pag-akuhun niya. Awn da isab di' niya pag-akuhun. Awn da isab. Muadh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu pag-uwi' dayn ha Yaman. "Ya Rasulullah, in manga tau dayn didtu magsujud pa manga sultan nila. Magsujud." Na laung niya, bang biya' manusiya' da in pagbicharahan, ya Rasulullah, way na sa mapat biya' amu in tup sujuran ikaw. Pasujura aku kaymu, ya Rasulullah. Ha? Na, didtu na imiyan in Rasul, bang sadja mu makajari hambuuk manusiya' sumujud pa pagkahi niya manusiya', pasujurun ku in kababayan pa niya. Didtu na imiyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na instansya tu, event tu. Na, wayruun iyalaw, wayruun tiyugutan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ay, bimaana, kita' ta hinang sin manga sahaba. Awn hinang sin manga sahaba ha lawm ibadat, pag-akuhun, pagtugutan sin Rasul, misan way niya nahinang. Awn da isab hinang sin manga sahaba, hinangun sin manga sahaba ha lawm ibadat, di' tugutan sin Rasul. Amu yadtu in subay discover sin tau, bang unu in guideline sin Rasul, magtugut hinang bihadtu, maglarang hinang bihadtu, manga parkala' way niya nahinang. Ha? In guideline niya duun, in mag-atap iban sin pamandu' sin Qur'an iban Sunnah, tugutan niya. In magsulang na iban sin pamandu' sin Qur'an iban Sunnah, na masi pagsujud yadtu, langun niya. Dayn di ha pamaham biha ini na awn in pag-iyanun bid'ah hasanah iban bid'ah sayyi'ah. So, manga Muslim, manga Islam, bukun ini hati niya basta-basta bihadtu na lang kaluhay. Inda Imam Shafi'i di' miyan awn bid'ah hasanah iban awn bid'ah sayyi'ah. Sa' bihaun magmaap pa manga kamanghuran, makakaus umiyan kan Imam Shafi'i, tatkala laung Imam Shafi'i nagsulang niya in hadith, bukitan in Shafi'i yan, kaw in hadith, كل بدعة ضلالة. Na. Bisan sa ulama Imam Shafi'i, way nakahati hadith. Ayaw na hi Imam Shafi'i, murid sadja hi Imam Shafi'i, amu in Imam Ahmad bin Hanbal, hangka milyun hadith in memorize na kaya di' guru. Imam Shafi'i rahimahullah, 18 tahun pa in umul mufti na sin Makkah. Abu, umiyan kita, pasari Shafi'i yan, kaw pa hadith. Insya Allah, Imam Shafi'i, Imam in nakarungug hadith, كل بدعة ضلالة. Ya. So, labi makahati hinda Imam Shafi'i, hinda Imam Ibn Athir, hinda Imam An-Nawawi, labi sila makahati sin hadith كل بدعة ضلالة, hangkan na piyaawn nila in bid'ah hasanah iban bid'ah sayyi'ah. Product yan sin pagpangadji' nila sin hadith كل بدعة ضلالة. Iban sin manga kahadis-hadisan dugaing, piyagpamuqaranah nila, piyagpaagad-agad nila katan in maana, Sahingga na awn in conclusion nila bihan. Bilang jawab ha pangasubu sin aku, mahulang, maas, in pag-iyanun bid'ah dalalah ini, nagdukila siya ha manga bid'ah, amu in wayruun nahinang ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun kiyasakupan sin manga sahabat, sarta' sulang ha Qur'an iban hadith. Sulang ha Qur'an iban hadith. Yadtu. Adapun in manga parkala' ba'gu wayruun jimatu hinang jaman sin Rasul iban manga sahabat, sumagawa' di' da isab magsulang iban sin Qur'an iban hadith, in bihadtu amu in pagtawagun bid'ah hasanah. Allahu a'lam bissawab. Standby. Naubus na kaw, may sabi mga sugo. Sin kami, inumul nami' ini, laung manga sinusit din na ba, last, last. Jadi, tuwan, hasil kalimat. Dayn ha akil balig sin panghu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dapat mari pa 40 tahun umul niya, wala' pa Isra wal Mi'raj. In bichara ku, way pa Isra wal Mi'raj. Dayn ha akil balig niya, pa umul niya 40. Ahal yaun, kahinangan niya, amalan niya. Jadi ta pakayun, jadi ta hinangun amalan, ha wala' pa in Isra wal Mi'raj. Sabab niya ini tuwan, awn ini manga tarika, manga pangadjian namu'. Hal sin pagtuhan. Lubak ka na. Hal sin pagtuhan. Gitu na baya, oh. Dia baya angku. Hal sin pagtuhan. Hambuuk masala, hal sin tarika. Apikil ku in masala ini, ha wala' pa in Isra wal Mi'raj. Hambuuk pa yaun sin akil balig, 40 tahun, umul sin panghu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In agi sin manga tarika, in pagsumba pa Tuhan, subay ta mayad. In pagtag-ipun pa Tuhan, di' pa mayad. Sabab karna' in pagtag-ipun pa Tuhan, in kabayaan niya, siya tuud in sumbahun. Siya. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta'? Bat laung niya awn magkabtangan, mataud na manga sila manawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In nasumba nila, ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In nasumba nila, sipat sin Allah Ta'ala. In nasumba nila, jat sin Allah Ta'ala. In manga sila tuud, bukun mabantug sumbahun. In pangasubu, Tuhan, mayu nila yan, bang, sa pagsumba, insya Allah. Last step. Bismillahirrahmanirrahim. Bang ku ya dumugun in pangasubu yadtu, muna-muna pangasubu ha pagka lahil atawa pagkabalig, mutang ta sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sampay pa amu in nahinang siya Nabi, unu makajari yadtu hinangun in bang hinang. Makajari. Karna' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, isab pa siya nahinang Nabi, ma'sum na siya sa. Huminang kaw sin hinang niya, makajari. Sumagawa' di' mu sadja makajari isbatun bang in yadtu sunnah. Mayta'? لا سنة إلا بعد النبوة. Wayruun sunnah, wala' malaingkan subay na nahinang na siya Nabi. Kasarta', nagsarta' iban sin amu pagkahinang na niya Nabi, in pagtagnaan sin sunnah. Yan. Tungud isab sin amu in pagsumba pa Allah. Tagna' kung saan nangasubu. Siya Tuhan laung niya siyumba. Allah, unu laung niya, ngan laung niya siyumba mu yan. Mamaya ko. Na, nahinang sa biya' laung ta anecdote ha jaman nakauna. Siya laung in siyumba mu, Allah. Ngan laung in siyumba mu, bukun Allah. Pag-iyan mu, Allah in siyumba mu, ngan sa laung in siyumba mu, bukun Allah. Na ikaw sa in siyumba mu, laung niya, hi Zaid, si Untuk niya madtu. Ay, laung niya, mayta' kaw manuntuk? Ngan sadja laung in si Untuk ku. Bukun ikaw, ayaw kaw mamaus kaku', ngan sadja si Untuk ku. Na, bihadtu na isab. Kata laung sin manga ulama tawhid, الاسم عين المسمى. In ngan amu in tagnaan. Sa' bihadtu yan ha notion sin manusiya'. Tama. Umiyan ku, hi Abdullah, yadtu nagtitindug ha gandaan, kita' ku kaina, hi Abdullah, yadtu nagtitindug ha gandaan. Sumagawa' umiyan biya' tu hi Abdullah, yadtu nagtitindug ha gandaan, hisiyu nagtitindug ha gandaan yadtu? Ngan hi Abdullah, atawa ka Abdullah tuud? Unu in hi Abdullah? Yadtu na in ngan niya, yadtu na in zat niya, yadtu na in sipat niya, yadtu na in dagbus niya, yadtu na katan basta Abdullah. Hambuuk na in ngan niya, Abdullah. Ha? Yadtu nagtitindug ha gandaan. Tapi yadtu na isab in manusiya' minsan, hisiyu sumba ku Allah? Hisiyu sumba ku Allah? Hati niya hisiyu sumba niya, amu in tagngan niya yaun. Amu in tagngan niya yaun. Biya' sin daakan Qur'an, واعبدوا الله. Pagtag-ipun kaw pa Allah. Daakan na sin Qur'an. Bukun ini pasumba katu' sin amu in nagtaak sin amu kuwan niya yaun hati niya. Amu in nagpatagkallam niya yaun Allah. Bukun ini pasumba ku ngan niya, sumagawa' amu in tagngan. Ngan sadja in pagsabbutun. Mayta' kamu di' sabbutun in ngan, unu in sabbutun mu? Unu in masabbut ta? Hangkan ngan. Karna' Allah Subhanahu wa Ta'ala nagpataud sin ngan niya, yan ang Asmaul Husna, 99 kasi amu in tagsiyam ngan sin Allah yan. Yadtu manga maas taymanghud ha agama Islam, subay hiit ta pangatayan ta in pagtuwa-ruwa ini. Hiit ta pangatayan ta in pagtuwa-ruwa, bagian kita, Allah in siyusumba ku. Bukun ngan Allah atawa ka lafaz sin Allah in siyusumba mu, bukun. Sumagawa' amu in tagngan. Amu in tagngan. Liyagtik sadja sin dila' mu in ngan niya, in pagtatag-ipunan mu, amu in tagngan kaniya. Ya. So, mari, Allahu a'lam bissawab. Parakala' masawa na tu. Insya Allah. Insya Allah. Ay, dun pinagsabuy. Ustaz Muin, mari katu. Duwa, in pangasubu ini duwa. Bang masawa na di sin niya sa manusiya' magkasaksa. Mula-mula tuwan, kabtangan sin Nabi. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Pagka ini tuwan manunjuk hinang ini, pabaya' kamu magdudu'a yaun manyam, atawa pabaya' kamu magmamaulud. Yadtu kaisa. Hikaruwa pangasubu, unu in nasabbut ku kaina in tawhid, unu in pagbiddahan sin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, iban sin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amin. Assalamu alaykum. Bismillahirrahmanirrahim. Tungud sin hadith, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Biya' na sin sambat ta kaina, in manga hadith ini am, أريد به الخصوص. Kita' ta marayaw in words sin hadith ini. من عمل عملا، من عمل عملا. Hisiyu-siyu huminang unu-unu na kakahinang, عملا. Kuwan siya, nakira, عملا. Hisiyu-siyu huminang unu-unu na kakahinang. ليس عليه أمرنا. ليس عليه أمرنا, amu in wayruun na yan, wayruun na in kakahinang yan, ha amu in pakaradjaan namu', ay bima'na ha agama sin kitaniyu. So, in qayyid niya, in limit niya nakabutang amu in ليس عليه أمرنا. Amu in bukun na siya part sin agama, hinangun mu siya agama, amu in فهو رد, amu in sulak sin Allah. Adapun bang in agama, hinang ha agama yaun, hinangan mu sadja siya waktu. Di' siya mahinang raddun, di' siya mahinang mardud, siyulak sin agama, di' siya mahinang mabista mu ليس عليه أمرنا. Hibutang ta kuman kita example. Biya' sin pagmaulud. Unu in pagmaulud? Bang mu kitaun in ngan, bang mu hukumun in pagmaulud, labay dayn ha ngan niya pagmaulud, asal na wayruun tuud ha jaman sin Rasul in pagmaulud. Wayruun istilah konsep pagmaulud ha jaman sin Rasul. Sumagawa' in kitaun mu unu in paghinangun ha lawm pagmauluran. Tantu pagmaulud sin manga ulama, amu in tau taga ilmu' pagbicharahan ta. Hangkan di' ta mahinang hujja, di' ta mahinang dalil, hipagbatal atawa ka hipag-isbat in pagmaulud sin manga tau way nakahahati sin sara'. Sa' pagmaulud sin manga ulama, pag-iyan, unu in paghinangun pagmaulud, muna-muna pagnasihat. In pagnasihat, agama, ليس عليه أمرنا, atawa ka عليه أمرنا. In pagnasihat. Bukun part sin agama, atawa ka part sin agama. Part sin agama. Ikaruwa niya, pagkissa sin sira sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In pagkissa sin Rasul, ليس عليه أمرنا, atawa ka عليه أمرنا. Part sin agama, atawa ka bukun part sin agama. Part sin agama. Katu niya, pagpudji ha Rasul, iban pagsalawat kaniya. Part sin agama, atawa ka bukun part sin agama. Tantu, part sin agama. Unu pa? Paghinangun pagmauluran. Ha? Pagpajamu lang in luwa' na, matangi. Pagpajamu. Part sin agama, atawa ka bukun part sin agama. Part sin agama in magsadakka, إطعام الطعام. Part sin agama. Sabab ta kita' unu in luun sin pagmauluran niya, unu, part sin agama, atawa ka bukun part sin agama. Part sin agama katan, wayruun duun ليس عليه أمرنا misan alas. Wayruun. Ha? Hangkan na bang kita maghukum, parkala' dumihil kita hukuman, bukun ngan in hukumun, sumagawa' amu in hinang ha lawm sin ngan niya. Bang ngan pagmaulud, masala' na sadja in hukuman dahil, pero pagmaulud ha jaman sin Rasul. So, unu in paghinangun ha lawm pagmauluran niya. Na, laung isab sin kaibanan, maglamugay ba laung niya, pagmaulud niyu isab, di' ba? Umun, awn magnasihat, awn isab maglugu'. Magnasihat agama, maglugu' bukun agama, kita' niyu na, kamu manga magmamaulud. Awn laung niya manga magsalawat pa Rasul, magsud na isab in manga babai, biyulan tabiat, kuman pa lawm masjid. Ha? Awn na laung niya manga magpudji ha Rasul, awn na isab manga magtimbak. Ha? Awn na isab manga magtimbak. Awn in pagpakaun, pagpajamu, awn na isab in pagkalat ha lawm masjid. Hati niya naglamugay ha lawm pagmaulud niyu in hinang marayaw iban hinang mangi'. Nagbalik na isab kita. Mapagdihil hukuman. Bang naglamugay in hinang marayaw iban hinang mangi' hambuuk kakahinang, unu in paghinangun sin tau magpaguwa' hukuman? 10 tahun in hinang yadtu katan mangi' iban marayaw, iyuun na katan? Atawa ka hikapil in marayaw, iig in mangi'? Hikapil in marayaw, iig in mangi'. Dalil. Dalam Sahih Bukhari, Rasul sallallahu alayhi wasallam minsan nakauwi' siya ha pagtulak-tulakan. Nakita' siya tau nagtitindug ha paslangan suga. Hisiyu laung in tau yan? Laung sin manga sahabat, ikuan sa niya, Rasulullah, Abu Israil in ngan niya. Ana mayta' siya ha paslangan suga nagtitindug? Nagnadjal, timungga' siya upat parkala'. In tungga' niya muna-muna, di' siya lumingkud, nagtitindug siya. Karuwa niya, di' siya magbichara. Ikatu niya, di' siya sumilung, subay siya pakakan suga. Ikaupat niya, puasa siya sunnat. Kita', upat in tungga' niya. Di' siya lumingkud, nagtitindug sadja. Di' sumilung, ha paslangan suga sadja. Di' magbichara. Ikaupat niya magpuasa sunnat. Ha upat tungga' niya ini, tu in bid'ah, hambuuk in sunnat. Unu na man in tu bid'ah? Di' lumingkud, nagtitindug sadja. Di' magbichara, di' sumilung. Bid'ah katu'-tu. In sunnat, pagpuasa sunnat. Biya' diin magbantang hukuman in Rasul sallallahu alayhi wasallam, siya puratan niya tukatan kita. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, pasilungan niyu siya. Palingkuran niyu siya, papagbicharahan niyu siya, فليتم صومه, patuya in pagpuasa niya. Sin manga pagpakaun niya yaun ha lawm masjid, panyam na kaw, or spaghetti, or pizza, way na, bukun na problema. Importante halal na. Importante way israf. Importante wayruun manga amuin ha dunya, manga pagkalat ha manga lawm masjid. Kalahan yan tiranan, paghatul da kuman yan sin pakaradjaan pagmaulud. Masurub yan through masyuwara, pag-isunan sin manga tau kawman, biya' diin mapaun in pagmaulud. Kataud da tuwan sin pagmaulud. Maunu magmaulud ha zaman bihaun ini, manga kaulamaan, bukun ha lawm masjid. Bukun. Kuma sila place biya' na, kuwa sin masjid. Misan makapaghibuk in tau, bukun ha lawm masjid. Sawpama in manga babai, misan sila yumudjun, madtu yan, biyu-biyu, kulan, tabi' ayaw, makasud sila. Pag-usti pa isab maglamugay, lusug in manga babai, si parin, madtu yan. Lawan na rumayaw. Yadtu manga maas kaymu na agama Islam. Harap ini biya' hadith nasabbut kaina, yadtu na biya' na sin sambat ta kaina. عام أريد به الخصوص. Ha? General siya, sumagawa' ini yan manunjuki pa manga khas sadja, manga parkala' amu tartantu sadja, sulang iban sin Qur'an iban Sunnah. Allahu a'lam bissawab. Awn pa tuud. Amu in pasal sin piyagbiddaan sin أشهد أن لا إله إلا الله iban sin لا إله إلا الله. Okay. Allahu a'lam bissawab, ha? Piyagbiddaan sin أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Sin لا إله إلا الله محمد رسول الله. Hangkan sadja sa nagbidda' na. لا إله إلا الله محمد رسول الله, pagkaun الكلمة الطيبة. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, amu in kalimatus shahadah, pag anu. Unu in pagbidda' niya duun ha ashhadu, pagnaik saksi'. Pagnaik saksi', sin wayruun Tuhan tunggal mapatut sumbahun malaingkan Allah, amu in kalimatus shahadah. Adapun in لا إله إلا الله محمد رسول الله, niya pamulnali. Pamulnali. لا إله إلا الله, wayruun Tuhan tunggal mapatut sumbahun malaingkan Allah, wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu in Rasul sin Allah subhanahu wa ta'ala. So, awn manga kahalan ha lawm ibadat ta ini, in subay ta usalun amu in shahada. Dayn ha lawm sambahayang, ha? In rukun dayn duun amu in shahada, rukun kalimatut tayyibah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Amu yadtu in subay ta sabbutun. Pakaikan niya. Allahu a'lam bissawab, bang unu ba tuud in biya' kamaksuran sin pangasubu yadtu, sumagawa' napaham sin kami na biya' bihadtu. Allahu a'lam. Albab, unu kaya albab? Because, time na? Ha? Apa ini, ha? Na, insya Allah ta'ala, dumuun na aku pangasubu, lalu mangalong tayo pagkubaluyan niya. Abu Hasan al-Ash'ari. Mauni asal niya, asal awn di' mabayta' siya nakaadap sin akida sin Mu'tazilah. Iban, unu in sabab na amu in sipat kawaan. Amu in asbab niya. Kita' ni pagkuan ni pagkuan niya. Iban, mandari mu nila in kamu, iban niyu. Amu in Pasal Imam Abul Hasan al-Ash'ari. العابدون والمعبود واحد. العابد والمعبود واحد. بسم الله الرحمن الرحيم. In Imam Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah, ha bayta' sin kaibanan, bayta' sin manga historian, in siya, 40 tahun siya ha lawm miyamagad ha akida sin manga Mu'tazila. 40 tahun siya miyamagad ha akida sin manga Mu'tazila. Pag'ubus, ha kahinapusan sin kabuhi' niya, nagtaraju' siya, minig siya dayn ha akida sin manga Mu'tazila, miyagad siya akida sin manga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Yari in salsila sin kabuhi' Imam Abul Hasan al-Ash'ari. So, in kaibanan manga ulama, in kaibanan manga manusiya',